tui ta do nha ma tu ne chon ne tui ai kaw ma le kaw ma le tu ga bdu le bdu le he tu pe da ma bo bo tui ne pi ska pya ma ko to do tui be he da chaung ma shot shot ni ke yue le shot sin bo bo tui ne tui ma chai de kaw ma le ko ma tui lai bi da chaung ma pu de bin lai mi so do tu tu ga tu tu be lai mi tu tu ne nu nu ga kai ki tu tu ga le bona de ko na bi da ma kai ti o kai bi ma do ga naw ga dai ga pyo chin da ga do wo ai ni o cham cha ngam shat so ga lu le ma ngai cho tha de o pa ma do ko tui yue so la ho ma da ni bi chu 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 da chit tat tat ko lu bu na ga ma do tu jan tu be ko da min no ko chaung chu chaung da ga show de ma khu re mya min no ga da ga ma nai lo ni ma le ရဲ့ဒီစီလို့အမြင့်ကိုရောက်ရင်ပြုတ်ချသွားအောင်မယ်တော့တောက်ဖန်နဲ့အလောက်မလန့်နဲ့အမြင့်ကိုရောက်လို့ပြုတ်ချသွားခဲ့ရင်တော့ဖမ်းပေးပါမယ်မောက်လန့်နဲ့ဩဃာတာဩဃာတာသူလေးကတကယ်ကိုချောတာပြသူပေးတဲ့ထိုင်ကယောဂရာဖက်ရားမှာရှိကိုကူကိုချကူကိုချကူကိုမကုမလို့ရပါသူကိုမကုလို့ကုတို့ကုလေတဲ့ကတူနဲ့ပေါ့ဖို့ခုဝင်ညမီးပုံခွဲမ